Idzie tata? Przemeblowanie w samochodzie tatuś robi. Kasia będzie siedziała z Patrykiem. Jedziemy, tak? Jedziemy. Patryk się cieszy, że z siostrzyczką siedzi. Zapnij Kasię jeszcze. A co to będzie? Już Patryk zadowolony? Siedzi Kasia z tobą? Patryk! Haj! Haj! Jak się cieszy, że Kasia z nim jest. No to jedziemy. O, ruch się zaczął. Ostatnia szansa. Co tam pisało? Jedzenie i benzyna. Ostatnia szansa? Chevron? To co staje? Nie. O. Firmy kończą te gałęzie. O rany, wstaje. No. Igor się zafotografuje. A ty, Myszko, co? Podobają ci się drzewka? Kiedy ospada, to trzeba. Tak, tutaj dużo deszczu pada. Takie one I opadają. obrastają mchem. Widzisz, na nie to tak zrobiły. A i jeszcze coś, i jeszcze. I jeszcze jeden.
Kasia, uważaj, samochody tam jeszcze. Koniec? Jeszcze jedno? Uważaj na Kasię. Kasiu, nie chodź tak za mną, bo ja będę... No muszę Ciebie uwiecznić. Szerokim kątem. Nie bije tam za bardzo, Kasiu? Nie bije tam z tyłu bardzo? No widzisz, jaki gęsty las, Kasia? Zdjęcie. O! O! Kasia leży. Już sobie znalazłaś kij? Cympaki małe tam są. To co cympaki? Patusiu, nie płacz. Przesadzając tą redukowanie prędkości. To mruga. Co mruga? To światełko. Kończy się bateria, Patusiu. Tu mruga. No, tutaj. Stacja zamknięta, tak?
A Patryka zostawiliście? Dlaczego? Będzie płakał. Jest płacz. Wystanę. Igor. No idźcie sobie, idźcie. Nic nie słyszę. Tutaj sobie wejdź i tak o. Co mają? To jakaś się wyjąć też. Chyba na samym. Dlatego trzeba kurtkę z kapturami brać tutaj. Mhm. Muszę to złapać w kółko. Patuś. Ale pociągnie. A co jedna biurka? Gdzie?